Pues aquí seguimos con el diagnóstico de la Chevrolet Tahoe. Miren ahí cómo está parpadeando la luz de check-in del motor. Y tenemos ya previamente la herramienta de diagnóstico seteada. Aquí vemos por qué tiene un random misfire. Es que la computadora no puede ahora mismo ver cuál de todos los cilindros es que está fallando, porque están fallando todos prácticamente. Miren, aquí vemos prácticamente activo, pero vemos prácticamente los misfires que ya he dejado en histórico. Aquí falló 4, en este falló 1, en este falló 3, 6, en este otro cilindro falló 4, en este falló 5, en este 6. Esos son los de historial, los misfire. Pero vemos prácticamente que activo en el cilindro número 8 hizo 35.697 misfire. Ya ahí no sigue. Miren, pero activo está fallando en el cilindro número 8. Vamos a verificar el cilindro número 8. Esto es un motor V8 prácticamente. Vamos a ver cómo lo identificamos. Y hacemos, por ejemplo, primero una inspección visual para ver respecto a ver cuál es el cilindro número 8.